Videofilmaciones Pepe presenta. Nuestro equipo técnico ha hecho lo propio para la diversión neta de esta noche. Desde San José del Pilar a Tlacomulco, la presencia del señor Héctor Valdés. Ahora es hora de darle clic a nuestros reproductores para que la música se proyecte a través de nuestras bocinas. Aquí comenzamos este gran evento de música. Esto es Atlántida Discotec. Sí, Atlántida Discotec.
Y toda la gente está feliz dentro de esto. Ahí está para el escándalo. Y todos los tiempos para el escándalo. Y toda la gente le toca. Hay un saludo especial para ese comadre. Y ese niño. Mayo.
de la